Oras madihita salutna. Ada orang sota buka parminggota ta para de madirita martangiang mahita di ingaran tabi. Amin. Tapuji matu atamare de bahita. Hite-hite guarni de bata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di parbadia, na to mapalangi dohot tanoon. Amen. Saya tong do mamerengi mataku tu Jehovah, ay ibana do mangenet patu sian jorgong. Saya do pakon maau jala asia maroham diau, ay pujung jala nadanggol doau. Hodo ali Jehovah dihalungut rohaku, ali di bataku marapo satu hodo au. Saya unang paila au, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita. Alia manamen di benua gijang para sirohana sumurung di sudi jolma. Dang deolani ho anak muna sasadai dilehon hodo ibana humokop hami mamor sedosa nami sahatu hauna pinar silangi saya patugu marohanami asa unang gangko rohanami makka porsiai hasisani dosa nami asa unang madele hami alani dosa nami alai asa positutu rohanami di asil roham nagudangi marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami anak haholongan ni rohami. Amin. Tuhan
Tangion hamu mapating ni debata imana tersurat di Psalm 10 ayat sia. Marsoba mahamu tu Jahoba marpahian na marhadohoan akahitirma maradopon ibana ale isini sadok tanoon atau martangiang mahita mangido gugus ya Tuhata. Ale Tuhan debata saya pargugoi mahami mangulahon naobar tu patikmi. Amin. Tatopotima dosata. Ale Tuhan debata perguguna suatu dosan jala ama parasiroha. Dang lomor hamida hamatian di perdosa. Mulak manian perjahati tu madikod dalanna asa mangulu ibana. Ido di pangido roham. Alaniu bain hu pangido hami. Saya sudah timatoru torum asa unang mangonai betu hami. Saya sesa sudi dosa nami asa mangulu hami di bagasan asini roham. Saya pergugui mahami, asa margugu hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigi mahata baga-baga taringo tu hasesan di dosa. Songonodo hatani Jahoba. Unak komabiar ai au do silulu hokko. Nunga pola hujogo armu au na punaho. Asangapon maadi di batana di gijang. Amin.
Tuhan Yesus napunaan sungguh damena biar ruang dari padomo ngelunai nasa dosaku nasai doi tabari tahon nolong nai Dia Tuhan terasoli untuk menupai tak lebihnya sesara Yesus pinujian ihongoluku las rohani jumolo Yesus siluami pangiliomu tolui mangalo dosa narohani tabari tahon holong nai Dia Tuhan terasoni untuk menupai tak lebihnya sesaya Yesus pinujian Tajah mahata di debata turpuk ni hari mingguon tersurat di Yohanes 4 ayat 20 sak rodi ayat 26 tajah hama margati soring di dolokado martangiang yau punami gabe di dokhamu ikut Jerusalem do pertangiangan di sobbaham guru naso binotomuna kuboto hami do na usobbahami ai bangso Yahudi do harorowan ni kaluaon todi doang go debata asa akan martangi yang tuibana patut martangi yang dibagasa todi dohot hasit torat dungi ninna Yesus Muhammad do ibana au doi nama katai dohot ho ido sahatna martua doa kana tu mangihon hatani di bata jalan au peopsa amin Sobaho Tuhan
kon maha porsiau tai songona hinda tidak kon ni dongata saha porsiau di sadok portibion rak mahita madok au porsia di debata Jahoba ido ama pargokona suatu dosan na tumo palangi do tano au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jahoba nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria na gabi-gabi siato di parbadia adorang sohabubuhan ido tuhata na tumon na bernit di panghuman ni silatus na mati terpajal do ibana di hopinar silang na tuba-tuban watoru dung ditanom na mulak manggolo di hari patoluhon na manaik tu surgo lahudul tu siamun daripada Jahoba amanai pargogo na suatu dosani disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohok na mate au porsia ditodi parbadia jala adok sada huria na badia huria hatopan halak Kristen akan abadia dohok dihasisani dosa dohok dihatai nama dok mulak mangolu sogo dagni halak naong mate dohok dihangoluan nasora sudah amin.
Bigi matik ting di huriata sadarion. Tikting di HKBP Sutoyo Resort Sutoyo, Minggu 12 Maret 2020. Naparjolo goar dohot topik minggu. Goar ni minggu ta sadarion ima minggu okuli. Topik minggu marsoba sian nasaroha tu debata. Napaduahon tikting perbagason. Tikting paduahon. Naing majalo pasu-pasu pardongan saripeon ma hil Rogokton Julimbo Lumbaturuan, anak niamata Baharu din Lumbaturuan, tubuni inata Dali Parmauli Boru Simorakir, ruas ni HKBP Sutoyo Resort Sutoyo sian sektor Jatibening Bekasi. Dohot Orwana, Sarah Teofilia Boru Siregarasa, Boru niamata situa hipun oluan Siregar nahinan. Tubuni inata bertaria boru manurung, ruas ni HKBP Resort Kebon Jeruk Distrik Walu DKI Jakarta. Pamasu-masu dari Sabtu tanggal 10 Maret 2020 tolu di Gereja HKBP Sutoyo Resort Sutoyo masuk pukul 8 WIB. Tik-tik perjolo. Naing majalo pasu-pasu pardongan saripeon ma William Siagian, anaknya mata Jontar Siagian nahinan, tubuni inata situa Rus Anita, boru na 70, ruas ni HKBP Juang, Resort Palmarum, Distrik Sapulusia, Bekasi. Dohot Orwana, Lisnawati boru Simanulang, boru niamata Riston Simanulang, tubuni inata Linda boru Situmorang, ruas ni HKBP Sutoyo Resort Sutoyo, sian sektor Penas. Pamasu-masu dari Sabtu tanggal 25 Maret 2020 tolu di Gereja HKBP Pejuang Resort Palmarum. Napatuluhon rapat panitia hari ulang tahun HKBP Sutoyo, dohot pareheo paropuan rap dohot panitia pembangunan. Rapat panitia ulang tahun HKBP Sutoyo pa opap pulusia tauton, dohot pareheo paropuan rap dohot panitia pembangunan HKBP Sutoyo di Patupa hari Senin tanggal 10 Maret 2020 tolu masuk pukul 10 sia 30 WIB maringanan di lantai 2 manang serbaguna ni HKBP Sutoyo disosoi matusudi panitia asaro madohoti rapoti napaopaton konpen pendeta HKBP Distrik Waru DKI Jakarta dan keluarga marsugo hari Senin 10 Maret 2020 tolu HKBP Distrik Waru DKI Jakarta patupahon konpen pendeta rap dohot keluarga maringanan di HKBP Resort Cibubur masuk pukul sia WIB. Napalimahon seminar kesehatan. Di hari Kamis tanggal 10 Maret 2020 tolu di Patupa Huriatta do seminar kesehatan tentang kanker payudara bekerja sama dohot rumah sakit Eka Hospital maringanan di Gereja HKBP Sutoyo masuk pukul 10 WIB. Disosoi matusiri paropuan HKBP Sutoyo asaro madohoti seminar kesehatan ini. Napaonopon jadwal pertanian sektor dibagas ni ruas. Di hari Kamis tanggal 10 Maret 2020 tolu patupaon ni Huriatta do pertanian sektor dibagas ni keluarga SCHT inangi situa RI boru sitorus Jalan Sutomo sian sektor perdatam masuk pukul 10 sia 30. Dibagas ni keluarga A Tambunan inangi situa F boru sian Turi di Jalan Permata sian Cipinang Asem masuk pukul 10 sia 30. Dibagas ni keluarga situa P Situmorang inangi boru Naibaho Jalan Swadaya 2 sian sektor SMA Semea masuk pukul 10 sia 30. Dibagas ni keluarga situa E Marbun inangi boru Tapu Bolon di Jalan Taman Harapan sektor Kalibata masuk pukul 10 sia 30. Disosoi masuri ruas ni huria na di sektori asaro madohoti pertangyangan ni. Napapituhon pertangyangan bulanan paduan suara kasih choir HKBP Sutoyo.
Di hari Jumat tanggal 10 Maret 2020, paduan suara kasih choir HKBP Sutoyo naik patu pahon partangyangan bulanan maringanan di gedung utama gereja masuk pukul 10 sia 30 wib. Disosoi matusudi anggota paduan suara kasih choir asaro maddohoti partangyangani. Napawaluhon pembubaran panitia Natal tahun 2022. Di hari Jumat tanggal 10 Maret 2020, patu pahon dihuriatta do pembubaran panitia Natal HKBP Sutoyo tahun 2022 maringanan di lantai tolu serbaguna HKBP Sutoyo masuk pukul 10 sia 30 wib. Napasiahon mengebati huria. Di hari Minggu tanggal 10 sia Maret 2020, paduan suara siswa-siswi penabur Cawang rodo mengebati huriata HKBP Sutoyo di parmingguon pukul 10 sada wib. Laos patu begehon edde puji-pujian marhite kor. Napasapuluhon sumbangan. Di jalo do sumbangan sen keluarga. Situa aha pane inangi boru 5 juta. Bunga altar tu minggu sadarion tanggal 12 Maret 2020. Hama loteon nasida di ulang tahun 75 tahun. Situa aha pane. Dohot ulang tahun perkawinan pa o 47 tahun. Lao pasik kopot tiktingon boi mata jaha di tikting cetak. Songonima saat ni tikting di mingguta sadarion.
Tapuji Tuhata huhut mata pasahat peleata. Si Tuhan nagihado ko tadi ang pero kami say hapo si Tuhan itutupo sa haki diho ale tuhaki sa Damene debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima na mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Horasma dihita saluhutna. Marsaur mahita manginang dohot hata ni debata tuhita di minggu sadarion. Sian pesalmen siap 55 ayat sada 1 ayat 10 sada. Hujaha dihita saluhutna tapai hut-hut ma di bagasan rohat tabi. Betahamu taendehon ma jahuba tawalopon ma partanobatuan ni hatuwaota.
Tadapoton matujolo ni bohina marhite-hite puji-pujian, taulopon maibana marhite-hite endi. Ai debatana timbul do jahuba, jala raja bolon mengatasi sude akka debata. Di bagasan tanganna do akka ojahan ni tanoon, jala guru di ibana do pucun ni akka dolok. Guru di ibana do laut, jala ibana do tumopasa. Jala tanganna do jumadihon tano darat. Beta hita manukap dohot marsomba, marsinggang mahita tujolo ni jahuba si topa hita. Ai ibana do debatata, jala hita bangso pinarmahanna, jala biru-biru ni tanganna. Sadarion out ditangihok kamunian suarana. Unang matak kangi hamuro hamuna songon uju di beriba. Songon ari uju di masa pangunjunan di halongonan. Ujunani unjunan ni aka opumuna au, tung diuji au, atik penaung ni ida nasida pambahenakku. Tung 40 tahun bolon leleng na au marbias-bias mida sunduti, jadi nikuma bangso parohalilu do nasida, alaidang ditanda nasida akadalaku. Jadi pola maruari au di bagasan rimasu, molotung masuk nasida tu para dianakku. Ima hatani debata dihita di minggu sadarion. Amanginang hurian itu hata, huriata HKBP mambuan sada topik minggu dihita di minggu okuli. Marsomba tu debata sian nasaroha. Marsomba tu debata sian nasaroha. Bohado hita mangalapati marsomba. Bohado jolma nama nomba. Adong do sada pemahaman nanidok di filsafat adalah ikonografi. Ikonografi lapatanna mengidentifikasikan makna marhite-hite lukisan manang gambar. Adong do di hita artina pemahaman na jolo lukisan ni Lucas Cranach yang terkenal dengan altar peace di Wittenberg. Ada sebuah lukisan tentang Allah Trinitas yang menggambarkan pemaknaan Allah Trinitas di hati hai. Mungkin boy tabereng marhite slide adong molo boy gambar taringot tu Allah Trinitas. Artinya marhite-hite sada gambar manang lukisan ni Lucas Cranach tarida do disibuhado pemahaman ni jolma taringot tu Allah Trinitas. Mungkin sebelum muncul, adong do artinya di bagasan lukisan ini 3 sosok nasai. Artinya terus setiap minggu tahatindakon au porsea di debata Jahoba, Tuhan Yesus dohoton di porbadia. Peranan natuluan tari daru di bagasan lukisan ini dari Allah yang menopang dan mencipta, Yesus Kristus yang terluka dan tersalib, dohot ton di porbadia marhite darapati atau merpati yang selalu terbang dan menyertai jolmai. Marhite-hite gambar manang lukisan ni Cranach dipahami pemahaman atau dogma ni huria gereja hala Kristen mengakui adong do peranan ni debata di bagasan tolu persona, nah di bagasan hata person nomor lapatan fungsi ni debata hata ridaan ni debata laho mangalinggumi julmai. Amanginang hurian itu hata buasa au manaringoti taringot tu ikonografi atau lambang lukisan yang mengidentifikasikan makna kepercayaan ni halak alamar hite-hite gambar buidu hita mangalapati apa sebenarnya makna yang harusnya kita lakukan di bagasan ngulutta. Mungkin ada kendala sebenarnya adong gambar na sahat di hita. Molo hita di bagasan minggu sadarion amanginang di pasat matu hita hata manomba. Bohado gambar na adong terbayang di bagasan pikirat tamanginang. Au mencoba searching di Google
marhiti Google do boy hita secara tidak langsung mengetahui buhado sensus realitas pemahaman manusia pada umumnya. Di bagasan Google hubahen orang yang menyembah tor godang do disi gambar manusia sedang bersujud menunduk ke bawah, artinya kepalanya ada di bawah, yang paling bawah lantai. Ima lambang nih jolma yang sedang menyembah. Jalan mulut tabereng di aka adat istiadat nih halak Batak, adong do salah satu falsafah nih halak Batak somba marhula-hula. Buhado mulu manortor hita manginang mulu roh hula-hulai. Songonon do kan? Ikon tunduk do si manjujungi. Tidak bisa mendongak songonon, dang marsombain. Ikon songonon do. Artinya berarti kepala si manjujuk tunduk. Artinya kita sendiri halak Batak satolop di gambaran umum natarida di Google nahu searching nakin bahwa ketika hatani manomba manang menyembah ditaringoti itu hita jolma, maka itu berarti kita sedang berbicara tentang ketundukan. Menunduk. Mungkin moro disukun tuh hita. Tutudo ta somba debata. Si somba ni debata do hita saluhut na manginang. Sian dia do hataridani. Ketundukan. Ketundukan tu debata. Alai di bagasan minggu sadarion di dokon marsomba tu debata sian nasaroha. Berarti manomba manang menyembah tongdo makatai taringot tu roha. Jadi pembicaraan tentang menyembah manginang berarti juga pembicaraan tentang hati. Di mana hatimu saat ini? Hita namar pungun nuaing namandokon lagi manomba Tuhani duau nuaing tung pedang adong tarida artinya dari posisi tubuh. Alai suku-sukun sian nasa roha duhita manomba Tuhani. Jangan-jangan rohat tapi dang dison. Apalagi mulo adong ulaon saya gerejaon nanti yang menginang. Adong arisan di Jabu, adong arisan di San, adong manang ulaon naik konta dohoti. Ulu do disondo hita alai anggor rohai di luar. Dang full, dang sian nasa roha nalaho manomba Tuhani. Buhado jolma na manomba Tuhan dang sian nasa roha. Bisa kita bayangkan na manginang di bagasan parnguluon si Ganupari. Bagaimana orang yang bekerja setengah hati yang manginang. Au terhubayakon do memang ada, memang dang pola pargame mau, gak terlalu suka main game. Ala-ala dan di Jabu sering main game. Ubereng do disi ada gambar nyawa dengan menyimbolkan gambar hati. Jadi mau lo talu ibana di band musuh, hilanglah pelan-pelan sedikit hatinya itu hingga menjadi setengah, dan ketika mendekati mati maka dia akan hilang kosong hatinya itu. Jadi artinya mulu hubereng hupar rohaun marhitei ketika semakin berkurang kapasitas hatinya itu lambat laun lam galedo, artinya kurang kuat. Murah ditaluhon. Jala hurang senjatana gabi murah mah ditaluhon ujungna. Jala membahen lam maul malaho berjuang. Buasau membuat ilustrasi ni game nakin ala memang tong do taridai di tonga-tonga ning ulut ta manginang. Tauji mangulahon manang mandalaton hubungan ni nadia pe. Molodang sian nasa roha. Buhado perdalanan nih. Bagaimana kita muladong di pasat ulawan tu hita. Dang lomoro hatta mangulahoni. Ujungna keterpaksaan nama ala ikon hitain na mangulahon. Ujungna diulahon ma alai setengah hati. Buhado lahu mangulahoni. Gabe beban berat do ya manginang. Lamborak doi ulahoni. Borat. Kenapa? Ala dang sian nasa roha hita mangulahoni.
Galehi ta mangulahoni. Ujungna ni hilala borat do ulahoni. Hasilnya bagaimana akhirnya? Tidak maksimal. Dang boy maksimal hasilnya. Jaladang patubuhon lasni roha hasilnya. Alahita dang sian nasaroha mangulahon. Songoni manang diaka hubungan parsaoran nadong di Portibiona manginang. Mulut adalah tondo, misalnya hubungan berteman hita, namar tondong hita, namar hamaranggi hita, manang namar hubungan parsaoran dia pe parmargaon pe. Mulut adalah tondo di bagasan roha keterpaksaan, artinya dang sian nasa roha, ya daripada non ikon masuk tu margain naau, masuk maau, nang pe terpaksa, dang sian nasa roha. Buhama bahenon manang BHP, saudaraku doi terpaksa maau, ikon rap dohoti, hape sasitong nadang lomoro hakku mamerengi. Bagaimanakah hubungan kita, bagaimana kita menjalani hubungan yang demikian manginang? Berat. Alani do berat molo halak mardongan saripe tanpa rohana full tuna hina holongan nai. Berat. Alani do unang ma alani taringok tu ulang do parsauran. Mardalani pehita manginang, mardalani, ngata bui kana manginang mardalani, mamereng akkana baga pemandangan. Alai molut mardalani pehita dang sian nasa roha. Cobalah kita ajak teman kita yang untuk jalan-jalan, ali dangolo ibana sasitongna. Ayolah ikutlah kita ke gereja, jalan-jalan kita, ikutlah kau. Enggak ada kawanku nanti, dang adong dong akuan non, dohot mahoba, mak ni butet, nah kan. Malas sau, lagi malas sau merdela ni. Adong na hupikiri. Aito ema disian non gabi boy dumago. Arsak min na dohot mau dah, sadong dong aku, ujung na dohot mak. Nang pe terpaksa. Buhado ibana di bagasan perdalanan ni. Murado yan non mamereng na negatif termarungut-ungut deh. Holan misalnya dang agak melenceng sedikit, di dokoko jam sekian, ale jam sekian. Sepanjang perjalanan ido diungut-unguton. Jalan mulu dibereng anon di tempat, bah songonon do HP, marhua mau diajak kuau. Ono ujung na gabe ungut-ungut nama. Perjalanan na ipe gabe dang tabobe. Kenapa? Karena dang rohana sasitong na nalahu mardalani. Alani tung macai di hari koton do di bagasan minggu sadarion manomba Tuhani tunduk tu Tuhani sian nasaroha. Berikan hatimu penuh ketika engkau datang kepada Tuhan. Unang tabayan on hira sebatas formalitas. Unang tabayan Tuhani holan sebatas rutinitas. Naikon tadohoti halah hita mandokon hita diri tak Kristen. Banyak yang dibentuk jala di bagasan turpukon. Ahado sas nabui mambayan hita. Laus yang nasa roha manomba Tuhan di bata. Na parjolo sahali di dok marhite turpukon. Sian ayat tulu satu ayat onom. Nalaho pataridahon di batahana sutimbuli. Na manoppa saluhut. Na puna saluhut. Raja ni saluhut. Lapatanna tidak ada kuasa yang lebih tinggi daripada kuasa Tuhan. Sembahlah dia dengan mengingat itu. Puasa hita tujol mai holan tambah huasona saotik. Olo hita manukap bahkan. Kusembah pun kau minta tolong aku masukkan dulu anakku tusi. Kusoba doho. Uloy majo. Olo hita tujol masongoni sipata. Lahu mendapat apa yang kita mau. Alai puasa tu Tuhan di bata, berpikir kita. Kenapa? Karena kita kadang tidak menyadari bahwa setinggi apapun kuasa nata tanda di Portibion, tumi bodope kuasa ni Tuhani. Molo tungbui pe ibana, lahu mangului hita, molo Tuhani mandok kondang bui, datung bui masai. Alani ingot ma kuaso na tumimbo di tonga-tonga ni Portibion tidak ada yang lebih tinggi daripada kuasa Tuhan. Karena itu unang gabe ubir rohata marnida jolma di huasona dibanding marnida Tuhani. Kita dibentuk amanginang
mulai sian najolo untuk mengalapati rikot ni namar Tuhani. Molo tabutu do bagaimana nomensen membentuk halak batak mananda Tuhan dimulai dari kebiasaan sehari-hari yang menginang. Sebelum diterjemahon Alkitab dalam bahasa setempat, marpungudo di papungudo di gereja ikon ibadah. Dang buidang dipakai duhuasona memang adong artina untuk mengarahkan ikon marpungu ibadah dang buidang. Alai dung adong ma penerjemahan mulailah setiap hari ibadah tetapi di rumah masing-masing. Ikon adong. Alani do molo tabereng di almanakta menginang adong ayat harian. Tradisi ni no mensen doi na mambay ni. Ikon jala isi do mamata-matai. Sintua do mamereng. Molo dang ibadah ipasingok deh. Kenapa kalian tidak mengadakan ibadah harian? Ikon ibadah doamu. Dibahen doi. Jala buhado lah humanaringot asa buai ibadah jolmai di akar rutinitas na asa diingot. Dipalu giring-giring amang inang. Giring-giringi dipalu. Namanjou doi songon pesalmen nuaing panggilan beribadah. Lahu manjou jolmai marningot. Ingot somba Tuhani. Tungpe lagi adong ulaunmu. Satokin leon tikim. Somba Tuhani. Giring-giringi do patari dahon. Mungkin molo hita mamparohaon di kotaon dang be di huta do adong do pe satu tikyon waing. Alai sasitong na paingoton doi. Nang pe nuaingon ulu do dibayan. Nen makuling giring-giring berarti jam monom kan. Alai holan jam do ditaringoti. Dang namar tangi yang daong. Udah ketahuan ya jam 6 tuh udah bunyi. Holan sebatasi. HP sasitong itu dibentuk beribadahlah. Jadi hampir mirip do songonaka artinya di luar agama na asing adong do suara azan. Molo hubereng tiki di Medan hami di distrik Medan Aceh, kebetulan diundang di si Bobi Nasution, lagi mandok hata ibana, apa pas jam 12 suara azan berbunyi, sodo ibana satokin. Maaf ya Bapak Ibu, sebentar saya berdiam. Dung saya suara azan nih baru diuduti bana museh. Jadi kental do halaki memelihara aka tradisi songoni. Sadana bui gabi sitiruan do yang manginang. Bohado hita nga marsuara Tuhani. Ai hubereng do mulu dia ke pesta manginang. Se lu japar hala do hamis yang jolo mandokon. Asa tatutu parmanganopta martangi yang mahita manginang. Tapahohom manginang martangi yang mahita. Bawa marsigareti dungi inam katai. So majo hita satokin na manginang mulat targogo pereng ma parhalado muru ina kan. Habi na subuh do di padok hata nganange idokon. Tapaso majo manginang martangi yang mahita. Tong diuduti muse. Halaki molununga mandok songani tor sodoi manang marhua pi sodoi. Menghargai bahwa dia merasa melalui itu suara Allahnya diperdengarkan. Jadi hita manginang sebenarnya mulai sian zaman no mensen nunga dibentuk hita marhite aka tradisi kebiasaan asa tahari koton nama nomba Tuhani. Taingot huasona ai sipata hita dia ka kesibukata tarlalap hita di si. Dang taingot be. Akhirnya tradisi yang lama mulai ditinggalkan. Hai wingok dona jolo. Sebelum memang aladang sanga hami manugut, sebelum modom mulutar podom hami danak didungoi bapa do. Alas itu ado bapa. Dungo, martang yang johita ibadah. Aisyani dua umar siajar buku dia manginang. Bangun ibadah dulu kita. Holan manjaha buku pajonok. Nuaing be nggak ditinggal hon alani kesibukan. Sipata dang pajupang do danak alani akah ulaon. Hari Sabtu, hari Minggu pe dipakai marpesta. Artinya dang adong be artinya tradisi itu mulai ditinggalkan perlahan-lahan. Akhirnya tanpa kita sadar ya manginang ima songon nahudokon nakin. Ikonografi simbol itu ketika kita lihat lukisan itu terus menerus kita akan memahami oh Tuhan itu tiga fungsinya.
Bukan Tuhan tiga artinya tiga orang enggak, tetapi tiga penyertaan Tuhan itu. Oh, marhiti gambari. Ketika kita terus melihat itu, maka mindset kita akan disetting memahami Tuhan telah menyertai melalui Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus. Jala idona diulakon terus setiap minggu. Au porsea di debata Jehovah. Au porsea laho men-setting mindset tak asa taingot penyertaan itu Tuhan. Songoni dona dibayar noben sensasi tongna. Kita disetting dengan pola hidup asa taingot do. Manomba Tuhan selalu menyisihkan waktu untuk manomba ibana. Ala ibana do kunci nih saluhut. Semua kuasa tidak ada yang bisa mengatasi kuasanya. Jala didok di bagasan turpukon agak keras do napa dua honon. Memang pertama ditaringoti karena dia raja semuanya maka sembahlah dia. Yang kedua ini adalah teguran keras. Ditaringoti do taringot tu pangalahon ni opunasi dana jolo. Na marungut-ungut di Meriba ala mauas halaki. Ima sangona hudok kenakin molodang sian nasa roha lahu mangihut ton Tuhan amanginang lahu manomba Tuhani muradu hita marungut-ungut. Holan saotik pedang pas songon pikirata torungut-ungut donaro. Dang holan tu jolma tu Tuhani pe marungut-ungut terus ikonadong diunguton tiap hari. Marungut-ungut do bangsoi ala mauas di Meriba, unang songoni hamu ido didokon di bagasan turpokon. Jala didokon di ayat 10 sada, ini yang di sini sangat keras, hatani dibata di ayat 10 sadai. Didokon do disi, jadi pola maruari au di bagasan rimasu, molotung masuk nasida tu para di anakku. Jadi takang roham, mulut takang roham, songon akau pumuna di Meribai, naso boy diajari naso olo manangi honi. Imana masa diet 10 sada, maruari au di bagasan rimasu molotung masuk nasida, tu para di anakku. Saya akan penuh dengan amarah, dang boy bahkan dang diluas, molo takang roham inna. Jadi kekerasan hati itu amanginang bukan instan itu dibentuk. Daung. Dang adong jolma seorang tortakang rohana tu Tuhani. Daung. Tidak ada. Ai mulut tabereng kronologi ni penciptaan semua baik. Alai adu membentakang sama seperti gambar, sama seperti wajan. Mungkin saya karena ibu-ibu ya saya gambarkan panci wajan. Ketika kita pakai untuk masak ada kotoran yang tinggal, kalau saya tidak bersihkan itu dia akan tetap ada di sana. Lalu saya pakai masak lagi akan nambah kotorannya, saya tidak bersihkan, akhirnya semakin tebal. Bodoh kita mungkin memboto, apalagi molo kompor masih seperti yang dulu, banyak panci yang berkerak-kerak di bawahnya hitam semuanya. Buhado payosoni, molo nuaingon nggak dong cairan kimia, ale cairan kimia keras doi. Molo pakai manual tangan harus digosok dengan kuat. I pedang boy iya sian, tong dua dong tinggal, tadi ngadong disi kotor. Jadi rohani jolmai pesongoni. Molo saya dong arti natau lahon di bagasan na manomba Tuhani adong nahurang artina tinggal di si dang pitor hita laho payason diri labatanna mangido asa Tuhani payason hita mengubah hidup kita karena kita merasa tidak penting untuk diubah. Dong do jolma merasa sudah benar gak ada yang perlu dirubah dari hidupnya. Ngaibana jolma na paling sitong dang adong nahurang. Jadi moladong na pasingoton pe muruk deh. Jadi moladong artinya kita terus merasa gak ada yang perlu diperbaiki dalam hidupku. Kita lanjutkan hidup kita. Semakin rarat do akan kotori. Lamaul mai. Ujungnya tertutupi lapisan bersih itu dan menjadi penuh dengan kotoran hidup kita. Dang tak sadari bahwa kita telah menjadi manusia yang sama sekali jauh dari gambaran Allah. Imago Dei. Gambar Allah yang terus menerus dikikis dengan dosa jolmai. Hancur perlahan-lahan, songon kanker na menggerogoti daya tahan tubuh manusia. Allah ni menginang hurian itu hatta di na ditaringoti di hita nuaing. Molo hita namar hula-hula nakin halak batak. Untuk manat do hita, hati-hati kita bicara dengan hula-hula.
Hati-hati kita selalu berusaha untuk mengiyakan permintaannya. Jolma do pe yang menginang. Tu Tuhan ikon lobi siani do hita. Digijang ni hula-hulai, digijang ni akapar huasoi do Tuhani. Harus lebih daripada itu kita tunduk penuh kepada Tuhan. Dan biarkanlah lapatanna marhite suara ni Tuhani. Unang parjolo ta artinya ta jugulhon, artinya kita keraskan hati kita ketika ada firman suara ni Tuhani. Unang tor ta jugulhon, artinya langsung kita mengkeraskan hati, enggak bisa aku melakukan itu. Dang bui dang ulu akui, tidak mampu aku. Unang tor ta dokon songoni. Karena ketika itu kita lakukan, hati kita akan semakin keras perlahan-lahan menginang sifat dang tak sadari. Pertama mungkin kita tidak mengiyakan hatani Tuhani, alani alasan pergumulan hidup yang kecil. Dan kita merasa udahlah Tuhan kali ini aku tidak sanggup. Berikutnya kita tidak sadar bahwa penolakan terhadap suara Tuhan itu akan mengeraskan hati kita yang mungkin kita tidak sadari. Di bagasan Turpukon, firman ini di satu sisi mengingatkan kuasa Tuhan, di sisi yang lain mengingatkan kita dengan peringatan dalam rangka palambokon rohatta do. Asa nasa rohatta tabuka ma molo Tuhani roh di tonga-tongat ta. Tidak ada terlihat secara fisik, tetapi Roh Kudus representasi Allah yang terus menyertai Tuhan, menyertai manusia sampai pada saat ini. Dang na maninggalhon hitai. Jadi molo marpungu hita nuang dang tarida Tuhani alai adong do Tuhan di tonga-tonga ni parpungu at tahun. Alani molo marsuara Tuhan laho paingoton hita asa tunduk hita tu ibana ima tanda ta bahwa hita manomba ibana. Tidak ada yang lain namang inang. Mungkin kita bisa menciptakan bentuk penyembahan yang berbeda-beda. Ai molo Lutheran aslinya terserahnya bagaimana bentuk variasi ibadah asalkan esensi dogmanya tidak diganggu. Jadi molo bervariasi pe cara ni Tuhani, cara ni debat jolmai lahu manomba debata. Mungkin cara kita bagaimana HKBP, kita membentuk tata ibadah, lalu kita membentuk ada puji-pujian melalui kor, lalu kita membentuk ada doa, kita membentuk berdiri dan duduk, itu pun ada maknanya. Kita membentuk semuanya itu sebagai wujud bahwa saya sedang menyembah Tuhan. Tetapi yang menginang esensinya bukan di sana. Esensinya adalah bagaimanakah buahnya itu, bagaimanakah hatimu ketika engkau mengikuti itu. Apakah hatimu semakin tunduk kepada Tuhan atau engkau tetap berkeras hati, mendongakkan wajahmu mengatakan bahwa saya sudah benar. Marhite turpuk hatan debataon, ikon tunduk dohita lapatanna menyadari akka hahurangan adong dihita, menyadari huasoni Tuhan itu na mangaluas hita mangulu satu tikyon asa marhite hite tong mangido asini rohana mandungani hita. Marhite turpuk hatan di bataon mamanginang kita semakin menyerahkan hidup kita sebagaimana orang yang menungkap marsinggang tu Tuhan. Semakin dia berpasrah, semakin dia letakkan dirinya di hadapan Tuhan. Dan orang-orang seperti itu biasanya karena dia sudah give up, menyerah. Nah sana dibahen nahira dangadong boy. Jadi hita pe molo roh hita manumba Tuhani ikon di bagasan roha yang menyadari bahwa tidak ada lagi yang bisa kulakukan. Karena itu Tuhan biarlah engkau yang membentukku. Ido nah dipanggil Tuhan debata di bagasan tikyon membentuk hati kita agar kita selalu menyerahkan seluruh hati kita menjadi tempat kediaman Tuhan. Unang tasisi honolan saotik tetapi biarkan itu penuh dengan ketundukan kepada Allah Bapa. Nama nopa dohot nama kahulongi hita satu tikyon. Amin martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami namar habangsa di Banua Gijang. Mandok molia te dohami tu adupanmu ale Tuhan ala sahat tu tikyon ale Tuhan didongani ho dohami ganup marsada-sada. Holong ni roham ale Tuhan. Hu pakilalo kami doi Tuhan ganup ari. Jala ido Tuhan nama bain bui hami marpungun waing di bagas corom.
Hupuji hami ho Tuhan dina huingot hami saluhut aka pambahenanmu di hami. Jala marhite hata male Tuhan saya toktong do bahenonmu gabedalan. Laho mengajari dohot paturehon nasa nahurang na adong di hami. Dipaingot ho do hami le Tuhan. Laho manomba ho sambing sian nasa roha nami. Molotung pe Tuhan nahurang hami salelengon. Laho manomba ho Tuhan songon Tuhan Raja di tonga-tonga ning ulu nami. Marhite hatam lam hupahibul hami maroha nami saluhutna dina roha mi manomba ho. Di bagasan rohana makilalahon huasom. Dohot hupalambok hami maroha nami Tuhan. Laho manjalo pangajarionmu marhite hatam. Asa ganupari ganup tiki. Marhite hite parpungwa nami rap dohot ho. Gabe jolma na hombar tulo moneroham hami oleh Tuhan. Na toktong mian di bagasan lo moneroham. Hami sudah namar pungun waeng. Hodo Tuhan na umboto sama nangana masa di hami. Molotung adong pe Tuhan paru kilo na buni di roha. Ni amanami dohot inanami saluhutna. Dinarap hami martangi yang nuaing. Hupa saat hami saluhutna. Tu adopan munabadiai di bagasan tangyangon. Pos rohanami di ho Tuhan. Ikon toktong doho Tuhan. Mangurupi hami mangadopi saluhutna. Di bagasan habis suhonmu Tuhan. Urasi hami sian dosa pangalasyon nami. Asa tama hami gabe yanakonmu. Tama hami gabe habaoran ni pasu-pasum. Marhite-hite guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Martangi yang hami tuho. Amin. Marende mahita huhut papung pelean. Sambama Jehovah Debatata, Amen, Haleluya. Sigonggong langit tanon rodi sina, Amen, Haleluya. Beta hita marsing ng tujalana, Amen, Haleluya. Nasokal jalan abadiado Jehovah, Amen, Haleluya. Endehon, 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 Amen, Haleluya.
amin haleluya. Nabonar jalamar mulia do Jehovah, amin haleluya. Tapatim balmagor ni debatata, amin haleluya. Natigor jalana sun gogo salilingna, amin haleluya. Endehon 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 amin haleluya. Sambama Jehovah debatata, amin haleluya. Sikondom langitan noon rolisina, amin haleluya. Betahitalau bersindang tujuana, amin haleluya. Nasotal jalan abadia do Jehovah, amin haleluya. Endehon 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 amin haleluya. Tatang yakun ma peliata tuadu pani debata martang yang mahita. Ale debata amanami na dibanu wagijang hodo haroroan ni saluhut silehon lehon nadenggan dohot nasa uli basa nama uli utus. Hupasat hami masia nani lehon mitu hami pelean nami tuho. Saija lo mai gabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jalaramoti asa huparhaseang hami peleanon. Patimbulhon hara jaun mudi tonga-tongani huriam dohot tipor tibion. Buhai marohanami marhite hite tondim. Asalam hutanda hami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nilehon ni tokiro di pamataku. Osa dohot gogoti rodi saluhut artaku. Upasa hati Tuhan nasahut satu kudo. Ale amanami na dibanu agijang sai pinarbadi amaguarmu.
Sai Roma harajaunmu, sai saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari. Se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami to gihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disondakon Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Didopakkon Tuhan de batama bohina tuho jala dipasaorhon madamena tu tondim. Kami atas nama Sude Parhalado ni HKBP Sutoyo Tarlu Mobi Parhalado nama Kobasi di Minggu Arianon mandok tuhita saluhutna amanginang debatama mamasu-masu hita saluhutna Horasma. Tari Vargogo ngolunai nasa dosaku nang saidoi tabarita holongai di dia Tuhan terosoni tuk manukahi tablobia sasara Jesus pinujiba dihongoluku las rohaki